Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman dimanapun Anda berada. Semoga sehat walafiat ya teman-teman. Dan di video kali ini saya akan membahas para labu siam ya teman-teman. Budidaya labu siam sangat lama ya teman-teman. Maka saya memakai kawat yang kuat. Contoh seperti ini, saya memakai kawat putih teman-teman. Bisa dilihat sampai sana. Dan ini kawat labu siam yang ke bawah untuk penahan labu siam agar supaya tidak roboh teman-teman. Jadi menancap ke bawah. Saya memakai kawat putih yang ukurannya nomor 12 ya teman-teman. Seperti ini. Ini untuk di pinggir supaya kuat untuk menahan labu siam yang di tengah. Untuk yang di tengah saya memakai kawat ukurannya nomor 14 ya teman-teman. Itu ukuran untuk di tengah. Nah, ini menancap ke bawah supaya yang di tengah tidak roboh ya teman-teman. Dan ini terbukti ya teman-teman, sangat kuat, bisa bertahan lama untuk menahan para labu siam. Oke, kita lanjut yang di tengah teman-teman. Bisa dilihat ini kawat nomor 12 dan nomor 14. Jadi kawat yang nomor 12 itu jalurnya untuk ke sisi ya teman-teman, untuk penahannya nomor 14. Dan sangat terbukti ya teman-teman, kemarin cuaca yang sangat tidak menentu, jadi kadang ada angin besar, itu sangat merusak ya ke para labu siam dan mengakibatkan roboh. Ini para labu siam sangat cocok ya untuk budidaya labu siam dan bisa bertahan lama sampai 10 tahun lebih, juga sangat kuat. Tinggal mengganti bambunya aja teman-teman, yang di tengah, yang di sisi bisa diganti. Nah, ini saya memakai kawat 14 yang di tengah. Dulu pernah ya teman-teman, saya juga memakai para labu siamnya itu dari bambu. Jadi kalau dari bambu 2 tahun 3 tahun sudah roboh. Kalau datang angin itu bisa roboh semuanya ya teman-teman. Jadi saya berganti dari bambu untuk memakai kawat putih. Dan terbukti kawat putih ini bisa menahan labu siam dari angin ya, angin yang sangat kencang. Dan di tempat saya teman-teman kebanyakan memakai kawat putih ya teman-teman. Jadi terbukti kawat putih itu sangat cocok untuk budidaya labu siam. Kalaupun para labu siam yang memakai kawat putih roboh, bisa dinaikin lagi teman-teman. Jadi keunggulan kawat putih itu sangat gampang ya teman-teman. Jika para labu siam itu tertimpa pohon atau apa aja, jadi bisa dinaikin lagi. Untuk harga kawat putih di tempat saya, satu rollnya itu ukuran nomor 12, harganya 800.000 ya teman-teman. Kalau di tempat saya terbilang mahal. Kalau yang nomor 14 juga di tempat saya itu harganya 950.000. Jadi itu harga kawat putih di toko-toko material ya teman-teman. Nah, ini teman-teman labu siamnya sudah lebat ya.
karena kemarin saya sudah memupukan ini, yang kecil-kecil juga sudah bermunculan labu siamnya. Pasti di tempat lain berbeda-beda ya teman-teman. Ada yang memakai tambang, ada yang memakai kabel yang besar, jadi berbeda-beda. Kalau di tempat saya kebanyakan memakai kawat putih, jadi supaya bisa bertahan lama ya teman-teman. Kalau labu siam sudah roboh ya, tidak bisa dinaikin lagi, jadi mulai lagi dari nol. Jadi sangat menjengkelkan untuk saya. Jadi saya memakai kawat putih ya teman-teman, walaupun sudah roboh bisa dinaikin lagi. Nah ini teman-teman, kawat yang nomor 12. Jadi nomor 12 itu yang paling besar ya teman-teman, untuk menahan kawat yang nomor 14. Ini labu siamnya sudah besar-besar. Tentunya untuk budidaya labu siam yang terbesar itu modal awal ya teman-teman. Jadi modal awalnya itu sangat besar. Oke teman-teman, kita lanjut yang ke sisinya. Nah ini kawat nomor 12. Tadi untuk menahan kawat yang nomor 14 ini membentang ke sini teman-teman, jadi menancap ke bawah. Dan saya memakai besi teman-teman supaya awet. Teman-teman juga bisa memakai kayu apa saja juga bisa, tapi saya memakai besi supaya awet, tidak harus selalu diganti ya teman-teman. Ini menancap ke batu teman-teman. Kalau di tempat saya namanya pancir. Nah itu membentang ke tengah yang kawat nomor 12. Jadi posisi bambu yang di pinggir itu miring ya teman-teman. Jadi ditarik kawat ke bawah. Nah ini teman-teman, yang di sudut, yang di pinggir posisinya seperti ini ya teman-teman, saya supaya tidak roboh ya teman-teman. Jadi ada dua kawat putih ke bawah untuk menahan sudut-sudut para labu siam teman-teman. Dan juga bambunya itu bisa diganti ya teman-teman, kalau sudah busuk, kalau sudah tidak kuat bisa diganti dengan yang baru. Nah ini kawat yang besar yang di pinggir, jadi untuk menahannya yang di tengah ya teman-teman. Ini sangat kuat banget dan anti roboh ya teman-teman, walaupun sudah roboh bisa dinaikin lagi. Oke teman-teman, itu tips untuk budidaya labu siam agar tidak roboh ya teman-teman, supaya labu siamnya itu sampai tahunan, jadi kuat dari angin yang besar teman-teman. Waduh, ini labu siamnya nyangkut teman-teman. Oke, segitu saja dari saya. Jumpa lagi di video saya selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.